Seujarah nyang ka geutuléh di indatu, beuseulamat. Dan nyoe han keumah beuseulamat, meunyoe tanyoe hana meusaboh. Nyoe buet nyoe han keumah tapeudong, meunyoe tanyoe hana taseumike. Nyoe kon buet ureuëng buta huruf. Kon buet ureuëng nyang hana itupat neuduek droe lam donya. Kon buet ureuëng nyang lam até jih na peurasaan inferiority complex. Nyoe peujuangan Aceh Merdeka, Aceh Merdeka buet ureuëng nyang tusoe droe. Buet ureuëng nyang peucaya droe. Buet ureuëng nyang peumulia droe. Buet ureuëng nyang hana peue bansa laén jak peurunoe. Seujarah geutanyoe saboh kunci keupada keumeurdekaan geutanyoe. Nyang keujeuet, meunyoe seujarah geutanyoe Aceh gadôh, nyan leubeh gét maté ban saboh nanggroe. Ada cit nyoe, meunyoe seujarah Aceh gadôh, nyan bansa Aceh gadôh cit. Keumai dili lé Jawa ateueh rhueng donya. Dan keu geutanyoe Aceh uroe nyoe, hana saboh boina nyang duna meuyuem nyang na bak tanyoe lagée seujarah Aceh nyan. Wak disinan ka na dumpeue seunipat, ka na dumpeue teuladan keu geutanyoe pakriban meuseuti taudeb. Hanjeuet imiyueb bansa laén lam donya. Dan pakriban meuseuti tamaté, utatujan pajan tamaté. Watée tapeutheun di alat geutanyoe. Nyoe seulama gata sinoe, payah baca mandum buku nyang ka lheueh geutanyoe peuteubiet peukara seujarah Aceh. Nyoe, bansa-bansa laén di Pulo Sumatera hana seujarah lagée seujarah geutanyoe. Bansa Jawa hana seujarah lagée seujarah geutanyoe. Lé sabab nyan ureuëng nyan han keumah ipaham. Peue nyang lôn peugah nyoe hana keumah ipaham. Ideungoe, jideungoe, tapi han itamong lam até. Han itamong lam ulée. Sabab hana meusambong, hana kontak ngon awaknyan. Nyang keujeuet, nyoe uroe nyoe, phon that ilée nyoe meuseuti tapeumeurdeka Aceh. Watée lheueh tapeumeurdeka Aceh, nyan barô keumah tapeumeurdeka bansa Sumatera. Sebab ureuëng Sumatera apa laén, Meudakheun lagée saboh umong, awaknyan mantong blang umong mantong talok, nyang tanoh golom keumah tapeukeumah bak pula padé. Sabab ureuëng nyan hana seujarah lagée geutanyoe, hana peungalaman seujarah lagée geutanyoe. Seudangkan geutanyoe, nyoe lagée umong ka masak. Nyoe keuneuk peumeurdeka nyoe, jak pula padé laju udeb. Pi bak awak laén le dak peue payah tapeugah. Dan hana mungken irasa. Sabab ureuëng nyan hana geurô darah lagée indatu geutanyoe rô darah ilée. Nyoe keuh hanjeuet jak pura-pura. Meuseuti tapaham beutôi-beutôi, payah tarasa lom sigoe teuk. Kon meugeutanyong Aceh mantong, keu bansa-bansa laén lam dunia meunan cit. Nyang paleng peununtôi keu masa ukeue na kheueh seujarah. Artinya, masa nyang ka u likot. Kiban supaya tapaham lé. Nyoe geutanyoe meunurot hana uroe nyoe. Lam keu hana indatu, hana ureueng chik. Dan peue nyang ka teujadi masa nyang ka u likot, hana lé kontrol itu nyang uroe nyoe, hanjeuet tajak peugah nyang tan-tan. Nyang keujeuet sabab seujarah hanjeuet jipeupalsu. Dalam seujarah indatu geutanyoe ka geumeuhubong masa boh donya. Ka na kontak ngon bansa-bansa Eropa, Amerika, bansa boh donya. Oleh sabab nyan, nan bansa Aceh ka meutuléh. Ithée na di bansa laén, ka ituléh lam seujarah bansa laén cit. Oleh sabab nyan, walaupun seujarah Aceh ka gadôh di Aceh, ureueng Aceh droe hana geuteupeue lé, hana lé kitab-kitab nyang na di Aceh, beu itot di Belanda, beu itot di Jawa. Bah pih meunan seujarah Aceh han keumah di jih jak li. Pakon? Karena bansa, seujarah Aceh raya lagée na ka meutuléh bansa boh donya. Peue nyang geutanyoe peuriwang keulayi lam Aceh Merdeka nyoe, na kheueh hase daripada peue nyang tajak peusapat masa boh donya lam seujarah donya nyang ka meutuléh beukeue lam seujarah Aceh. Keutak beukabeh lheueh jadeh gadôh ideh nanggroe, pih hana gadôh. Nyoe pih saboh bukti nibak keubeusaran buet indatu nyoe. Nyoe uroe nyoe meusti tacok, tatanyong bak droe teuh, meunyoe indatu nyoe keumah geupeugah lagée nyan, pakon hana tapeugah lagée nyan. Oleh sabab nyan, jalan gisa geutanyoe bak teumpat keumuliaan paneuk that. Seutôt tapak indatu. Meusti tapeumulia droeneuh nyan, meusti taseutôt pakriban adat, reusam, kanun nyang ka geupeudong. Nyang meunyoe taudeb lagée nyan, tamaté lagée nyan, hanjeuet geutanyoe keumah tapeugisa seujarah nyang ka gadôh nyan. Keumah tasambong. Nyoe uroe nyoe le that peue geutanyoe sok mok. Nyoe kadang trok uroe nyoe tapeue peukara barô gohlom lôn teumé peurunoe bak gata. Peue nyang ka teumé peugah lawét trok keunoe nyan mantong tajak li peue nyang Jawa tuléh lam ulée. Le that abéh watée bak tajak li peue nyang ka jituléh lé Jawa lam ulée gata, jak peubeutôi nyang ka rusak lam ulée. Iéleumé barô gohlom tateurimong. Atau meunyoe ka tateurimong nyoe barô peunuphon. Uroe nyoe tieb-tieb saboh artikel jituléh surat kaba luwa nanggroe. Nyan sabe geutanyoe jitu'oh keu indatu. Nyang keujeuet buet geutanyoe maséh, geutanyoe hana jiuko lé donya deungon keuadaan geutanyoe lagée uroe nyoe mantong. Tapi tu'oh indatu teuh. Nyang peuyum geutanyoe lam donya uroe nyoe kon keudroe teuh, tapi indatu. Lôn buet cuntoh nyoe surat kaba paleng barô tai London, surat kaba rapor. Nyoe na artikel peukara Aceh. Peukara Aceh Merdeka, peukara ureuëng geutanyoe timak kafé bak Tiro. Nyan jeuet keu haba raya keunan bansa boh donya. Nyan sineuk aneuk beudé geutanyoe lheueh bak Tiro, bansa boh donya tadeungoe taga. Takalon peue nyang tapeugah di Aceh, hana tapike luwa nanggroe kiban deuh geutanyoe. Gét atawa hana gét. Na awak nyoe sidroe item droe na ganja saja, nyan pih ka lam donya. Nyan brok. Sigadée gadong, na sigadong. Na itimé ganja lam pesta, ka rôh mazhab baru nyan. Tapi nyang laén, göt. Sabab pakon? Ituléh padum boh banyak peukara ureueng nyang laén beusambông ngon seujarah kiban. Jadi, yum geutanyoe, indatu nyoe nyang peuék. Teutap uroe nyoe geutanyoe hana dum nan teuga Aceh, tapi ipeugah nyan pat, ituléh laju nyan. The tradition of resistance. Ureueng Aceh na jameun keuh lé kiban geulawan musoh teuka. Kiban geupeutheun keumeurdekaan. Free Aceh Movement, nyoe Gerakan Aceh Merdeka, kiban ipeugah. Tapi tiep-tiep ipeugah haba nyoe sabe iriwang keudeh bak seujarah. Dan seujarah nyang peuduek geutanyoe bak neuduek droe nyang beutôi lam donya uroe nyoe. Kareuna ipeugah nyan. Peue ituléh pat, "The history of Aceh is a long and glorious one." Seujarah Aceh na kheueh saboh seujarah nyang panyang lagée na dan meugah lagée na. Lheueh ipeugah nyan mandum, kiban masa Iskandar Muda lé di na wilayah nyang geutanyoe mat, nyang geutanyoe kuasai, nyang geutanyoe hana saban ngon awak laén. Jadi, tiep-tiep na meuseubut nan Aceh Merdeka inoe sabe gisa geudeh bak seujarah. Deungon nyan, nyan keuh nyang peudong geutanyoe lam donya uroe nyoe. Ureueng nyang jipeubuet geutanyoe hana maséh. Peue nyang geutanyoe peugah nyoe atra ka lheueh geupeugah lé indatu teuh. Keubeunaran na bak pihak geutanyoe. Dan Jawa han keumah jak li geutanyoe. Nyang keujeuet, seujarah Aceh payah tapaham beutôi-beutôi. Pakriban tapak indatu meuhana tapaham, pakriban geuteumiké, kiban geupeubuet, kiban geuudeb, kiban geumaté. Bak taudeb, indatu tanyoe han geupeumulia droe, geutu'oh peumulia droe, han geujak peuduek gob i nanggroe Aceh jeuet keu ureueng duek ateueh tilam duek. Meunyoe di Aceh sabe ureueng Aceh nyang meuseuti leumbôi sa. Meunan cit lam donya, han geuteurimong bansa laén jak keunan jak peurintah gob nyan. Dan meunyoe ka ijak cit, geumuprang. Nyoe udeb nyoe lagée nyan nyang geutanyoe jak meurunoe keulayi ureueng. Tapi han keumah tamuprang meunyoe tanyoe hana meusaboh. Meunyoe tanyoe hana tateurimong peurintah, dan meunyoe tanyoe hana tatukon, pakon hana tateurimong peurintah. Negara-negara itu berkibar convention, international convention, berkibar protokol, international protocol. Nyang meurunoe keulayi nyang mandum ureueng. Nyoe istilah-istilah nyang hantom tadeungoe barokon nyoe. Ya? Ya. Meunyoe hantom tadeungoe, pakriban jih keuneuk jak peugöt merdeka. Pat ureueng nanggroe nyang keuneuk dawa di Aceh Merdeka, nyang ban jibuat até jih jak peugöt Aceh Merdeka nyoe perkumpulan. Jih itamong, jih han itamong. Aceh Merdeka nyang geutanyoe peudong negara Aceh nyang asai nyang geutanyoe peudong hanjeuet han iseutôt. Ya? Soe nyang han seutôt nyoe jeuet keu pengkhianat jih. Dan beutôi-beutôi ban saboh donya ihoreumat geutanyoe Aceh Merdeka. Karena nyang geutanyoe peudong nyoe negara asai nyang geutanyoe peudong. Dan meunyoe geutanyoe Aceh Merdeka jinoe ideungoe lé donya, na soe teurimong meunyoe tajak, pakon bak até teuh. Kon karena Aceh Merdeka ban tapeudong, karena Aceh Merdeka ka tapeuyakin ureueng meusaboh donya nyoe negara asai nyang tapeudong. Nyoe artikel dalam 24 likôt watèe lôn jak u Lisbon, nanggroe Portugis. Bak Eropa, meurupi basa Portugis. Peue watèe jituléh nyan? Pakon lôn jiteurimong lé parlemen di Portugal? Lôn jiteurimong inoe di Portugal, jipeugah soe lôn nyoe, sabab kareuna lôn nyoe ureueng nyang na hak teurimong pusaka jeuet keu wali negara Aceh, negara Aceh jameun. Kareuna hak seujarah. Wali negara Aceh dalam seujarah. Lôn nyoe wali beutôi-beutôi dari Teungku Chik Mai. Nyang ka jiteurimong lôn. Artinya, geutanyoe ka diangkée di Eropa ngon resmi. Kon kareuna surat peunyata, peunyata Aceh Merdeka thôn 76. Tapi kareuna ateueh nan nyoe negara seunambong nyang tapeudong. Dan negara kerajaan Aceh ilée diangkée lé gob di Eropa. Dan lôn nyoe sebagai wali negara Aceh nyang beutôi nyang lam seujarah nyoe nyang teupeugah nyoe nyang ka meuribée thôn. Nyoe geutanyoe jiteurimong. Arti geutanyoe ka keumah sapeue sambông. Hana meuka lagée nyan pane jiteurimong. Udah peugah Teungku Beureueh keu almarhum. Atau ureueng laén nyoe peugah keu wali negara Aceh. Peue jiteurimong watée nyan? Hana meuntée. Nyang tuléh nyan, Pak. Nyang lagée itu turi bak bansa. Teuma nyoe, Portugis ka jak jampu politik lam nanggroe Jawa, kheun Jawa ka nyan. Pih jih hana ikot nyoe, lôn nyoe kepala negara Aceh jameun. Dan seunambong nyan nyang kée di luwa nanggroe. Nyoe mandum nyang jituléh dalam nyan. Jadi, beudôh peue? Sumber keukuatan geutanyoe uroe nyoe seujarah. Huköm. Sabab peujuangan geutanyoe teusambong ngon huköm internasional. Teusambong ngon hak nyang na bak geutanyoe bansa Aceh nyang dilindong oleh huköm internasional. Nanggroe-nanggroe Islam jeuet tapeugah, jeuet tapeudong ateueh hak Quran ngon Sunnah ka seb. Tapi di Eropa, di Amerika, na seb, meujiteupeue mita. Maken tapeugah keu nyan, maken hai meuhubong ngon droe. Awak Kristen hana galak ikot ureueng Islam. Ya? Ya. Ureueng gampông na teupeue? Meunyoe geutanyoe merdeka, geutanyoe payah tameuhubong ngon bansaboh donya, boh Islam, boh Kristen. Dan nanggroe nyang meuhubong ngon geutanyoe, mandum tameuraka. Nanggroe nyang meumusoh geutanyoe, nyan nyang tameumusoh. Nyoe nanggroe nyoe. Ngon bansaboh donya meuraka awaknyan. Inoe di Tripoli. Na ambasador, ambasador nanggroe-nanggroe Eropa mandum na inoe. Ambasador nanggroe-nanggroe komunis na inoe. Nyang ban na ambasador nyan keumahi peungaroh nyoe lé gob. Ha, nama? Nyang keumaksud merdeka. Tanyoe keumah tadong keudroe teuh, tapeutheun keupeuntengan keudroe teuh, han keumah ipeungaroh lé gob. Ureueng nyang keumah ipeungaroh lé gob, cit hana jeuet merdeka. Lagèe Teungku Beureueh keumah ipeungaroh lé Soekarno. Ka nyan? Ya. Lagèe ureueng Aceh inoe na nyang keumah ipeungaroh lé gob. Keuneuk na keumah merdeka. Oleh sabab nyan, ka trang, watèe geutanyoe peudong Aceh Merdeka, geutanyoe meusti tatu'oh peugöt hubungan internasional, meusti tateupeue huköm internasional. Han keumah ileumèe peue nyang anggab-anggab ileumèe Aceh keudéh. Peue lam peue nyang ipeurunoe lam sikula Jawa, pat cit ka han keumah sapeue lé. Oleh Jawa, jih jeuet keu lawan geutanyoe nyoe dalam geulanggang bansaboh donya. Pane na keumah jih jak peukon peue nyang geutanyoe peugöt. Jak peukon, jak dawa geutanyoe lam mahkamah, lam forum-forum internasional. Hai jeuet meudawa geutanyoe. Adak meuijeuet meudawa, uroe nyoe ka baroe ka jak peutamong buet geutanyoe lam PBB, jak meungadu nanggroe nyoe jampu jaroe lam nanggroe. Hai jeuet, kok iteupeue, meunyoe ipeugah jak meungadu di PBB, meunyoe singoh meungadu, lusa ka jeuet lôn peugah haba. Hana na keumah jak meudebat ngon geutanyoe. Campur nyoe hana jeuet jak meungadu bak PBB ngon rasmi. Talakée doa beu jeuet. Cit ka ada preh-preh tanyoe. Sebab meunyoe ipeugah lagèe nyan, deungon hana itaja, kaji jak ba peukara nyoe. Hana sampai ada ba keudroe. Pakon hana tiep ba di PBB? Wah, nyoe le that buet laén nyang peureulèe. Dan hana thèe ureueng geutanyoe. Hana peureulèe lôn jak peugah haba keudéh. Itu nyoe payah tabuet nyang leubeh penting. Nyoe nyang meurunoe muprang lé. Kami Katolik Jawa di Aceh. Geutanyoe nanggroe nyang kaya keunan. Taduek mandeh-deh ban saboh donya, nyang kèe nyoe ka trok i keudeh ngon tupi bak jaroe, angkat topi kan. Jadi hana peureulèe jak lakèe gob nyang kèe nyoe. Meunyoe ka keumah cocok, talét Jawa jak Aceh, ban saboh donya nyang kèe nyoe. Peue nyang kèe, ureueng nyang peuteubiet gas nyang paleng rayeuk lam donya. Ureueng nyang peuteubiet minyeuk teungoh 2 juta drom siuroe. Tanyoe hana peureulèe tajak mita gob angkèe. Man tawoe u Aceh, tapeucok Jawa. Hana saboh donya ijak. Iteuka, ijak mita tu. Nyoe keu lagèe awak Belo, keu lagèe awak Fretilin, payah tajak. Habéh watèe anda jak peugah haba bak TV. Leubeh gèt lôn peugah haba ngon gata. Gampông? Nyang penting dak teusoe droe, teupeue droe, teupeue peue nyang na lam jaroe droe. Politik luwa nanggroe hana tajak seutôt-seutôt gob. Gob payah seutôt teuh. Nyoe meuka meunoe han keumah tapeudong keu meurdehka. Nyoe ibu-ibu geutanyoe lam deuh ka meurdehka thôn 45 thôn, ka 44 thôn. Adak meuhana bangai, inoe hak ka keumah dah. Nyoe deungon nyoe ka trang peue nyang meusti tapeugah. Dum na ileumèe nyang payah tameurunoe nyang gohlom tameurunoe. Hana watèe apa habéh-habéh tinoe. Baca buku nyang ka meutuléh mandum. Nyang gohlom mandum meutuléh dalam buku. Tapi nyang penting-penting ka lheueh meutuléh. Keukuatan geutanyoe nyang paleng rayeuk inoe kareuna seujarah. Peue makna? Indatu geutanyoe ka geukeubah dumpeue ngon jamin keumeunangan keu geutanyoe. Thôn 45 lé geutanyoe ka dum nan bangai hana tangui peue nyang geukeubah lé indatu. Maka payah tapeugah ata nyang uroe nyoe. Dua teuk bahu gata raya that tanggong jaweueb. Nyang hana teuga badan pikiran, han keumah tagulam tanggong jaweueb. Gohlom gata ka trok kamoe reutôh-reutôh droe nyang laén, kadang kamoe ribèe. Nyoe deungon lagèe nyoe, hanjeuet keumah tapeubiet mata ureueng mata ureueng. Ureueng nyang paleng bahya keu geutanyoe, na kheueh Jawa, keumah ipeugah ureueng Aceh seutôt jih nibak seutôt geutanyoe. Na ureueng Aceh nyang tem, nyang jeuet keu peungikot Jawa, nyang jeuet keu kuli Jawa, nyang jeuet keu seudadu Jawa, nyoe nyang paleng bahya keu geutanyoe. Sehingga oleh Jawa jipeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh ka jiseutôt jih, kon jiseutôt geutanyoe. Bansa Aceh hana geukeumeung meurdehka lé keuneuk seutôt Jawa. Keumah ipui bukti geutanyoe. Seulama Ibrahim Hasan mantong na jeuet gubunur Aceh atawa laén, Ali Hasyimi. Bupati-bupati, camat-camat. Nyoe jeuet keu musoh nyoe paleng, paleng, paleng rugoe. Sabab awaknyan ingat Jawa ipeuleumah bak donya geutanyoe Aceh. Ureueng Aceh droe nyang jak seutôt jih. Ya? Ya. Oleh sabab nyan, geutanyoe payah tanggap awaknyan peungkhianat mandum. Dan ureueng nanggroe beugeuteupeue ata nyan. Jadi na biek droe teuh nyang jak jok nanggroe, peusak nanggroe keu musoh. Nyoe nyang paleng bahya. Dan ureuëng nyoe keumah takureueng baya jih, meunyoe keumah tapeurunoe ureuëng gampông. Tinggai jih tinggai ureuëng nyang cit padum droe, nyang hana soe seutôt. Jadi, le that peue nyang payah tapeugét di dalam nanggroe, buet seubeunajih buet bangai-bangai dunia. Tapi le that peue cit nyang payah tapeugét nyoe di luwa nanggroe. Tateupeue nyan. Nyan na ureuëng dalam nanggroe di jak lawan-lawan keu Aceh Merdeka. Ijak peugét organisasi laén, batée ijih peugét. Udeb-udeb lôn masa nanggroe. Sama hai jajah tu. Dan beuteupeue Jawa jak bantu ureuëng lagée nyan. Asai Aceh guna organisasi kemerdekaan laén di Aceh. Maka tu jih mak bicara Aceh nyoe tu, supaya geutanyoe bék tameusaboh, bék na sidroe ulée. Beuna padum droe ureuëng nyang lakée peugét droe keu ulée di Aceh, jih kupake sidroe-droe di kupok ke apa? Ke biri, ya. Nyang geutanyoe meusti teupeue. Jawa ka jipeugét nyan. Jinoe kan ka jipeugét, bri gohlom keumah. Na ureuëng Aceh nyang jak dong droe jih. Nyang hana ipham neuduek geutanyoe Aceh. Kiban, nyoe nyang geutanyoe peudong uroe nyoe neugara Aceh Jameun. Teunambong. Nyang keujeuet nyan tamumat bak seujarah. Nyang jeuet keu pangkai tanyoe. Keu geutanyoe Aceh, seujarah Aceh nyan, nyan sunnah nibak bak indatu. Berarti sunnah lah preseden, buet nyang ka geupeubuet, buet jaroe nyang ka geupeubuet lé indatu tanyoe. Dan watée indatu tanyoe pih geuseutôt sunnah Rasulullah keudeh muwoe. Nyoe nyang tanyoe peugah. Nyoe sikrek nyang buet. Nyoe seujarah Aceh. Nyoe bak trok watée nyoe Belanda jak peunyata prang. Nyoe Belanda ka iwang. Nyoe tungkat nyoe ka saboh lagi. Nyang tanyoe mat uroe nyoe, nyoe tungkat indatu nyoe keubah. Hana jeuet soe jak peuna Aceh Merdeka laén, neugara Aceh laén jak peugah. Bendera thot, undang-undang thot, trok bak wali neugara thot. Ka meunan nyang teukeudi lé Tuhan. Na hai keumah. Meunyoe ureuëng laén tapeuduek keu ulée Aceh Merdeka nyoe, hana teumeung rijang jiteurimong lé donya, nyoe ka tateupeue cara ureuëng nyan mungken. Lagée ka tateumé tanyoe lawét nyoe. Pakon hana ureuëng laén jak peudong Aceh Merdeka, ureuëng lôn jak peudong? Peue na lôn jak tunoh ureuëng laén jak peudong Aceh, jak peudong Aceh Merdeka? Lôn jak peudong Aceh Merdeka karena hana soe laén jak peuduli. Dan hana payah lôn jak woe Aceh. Hana payah lôn jak duek lam uteuen. Peumasa Teungku Ibrahim mantong udeb, mulai watée thon 53 lé ka lôn peugah, bék neupeugah DI, peudong Aceh Merdeka. Pih hana muphom nyan. Dah hanjeuet lôn jak kiih nyan, lôn jak peunyata Aceh Merdeka, nyan ka deuh meunan jak teunoe jeuet ulée. Trok masa konfrontasi prang antara Soekarno ngon Malaysia, konfrontasi meunan. Nyan ka lôn peugah Teungku Ibrahim, nyoe cok, tacok keuseumpatan nyoe dah, cok peudong Aceh Merdeka. Mantong han geutem jih, sehingga teungoh lôn preh-preh nyan ka peuet thon ka ipeugah kudeta lé Soeharto, ilét Soekarno, ka iubah politik. Thon 60 lé Inggris ka item bantu dia. Peudong Aceh. Tapi hana soe beudôh Aceh. Dah dak mulo woe Aceh watée nyan ka payah lôn pinah Teungku Ibrahim, ka deuh sang-sang di Aceh meutunoe peumimpin. Nyambung? Tanyoe hana tapeugah keu nyan. Oleh nyan ka lôn preh 20 thon lheueh nyan, hana ureuëng laén nyang tem peugah. Hana tapeugah. Ka jadi gadoh udah nyan. Lé teupanyang, kan cit meunan teukeudi lé Tuhan. Dak murit laén peugah, han keumah peudong lagée geutanyoe peudong lagée nyoe. Bak dumpeue ka tapuwoe bak thon. Karena teukeudi Tuhan lagée nyan. Dan ka deuh takalon. Nyoe sumber keukuatan tanyoe. Seujarah jeuet tungkat tanyoe beutôi-beutôi. Nyang iteurimong lé bansaboh donya, padahai hana iteurimong lé ureuëng Aceh. Hana iteurimong lé ladôm ureuëng Aceh. Ipeugah buet lôn peugah nyoe buet pribadi. Padahai watée lôn teken surat peunyata Aceh Merdeka nyan ateueh nan wali neugara, Aceh. Nyang mantong lam famili Tiro. Ateueh nan Teungku Chima meuteukét. Di buet tu legal mandum. Hana payah jak peugöt rapat, jak peugöt mesyuarat nyoe, peunutôi mesyuarat jameun nyang tanyoe kujak ureueng. Nampak? Peunutôi mesyuarat ureueng jameun. Nyang ka geucok peunutôi thôn 1874. Geupeuruet Teungku Chik Tiro Muhammad Teuma jeuet keu wali negara, oleh nyan aneuk cuco droeneuh nyan, mandum geusyahid bak geupeugah buet nyoe, sampai syahid Teungku Chima, nyoe ka lôn ngon droe Teungku Chima. Nyang keu jeuet legal, nyang keu jeuet jiteurimong lé donya. Jiteurimong lé awak Eropa, jiteurimong lé awak Amerika, jiteurimong lé donya. Nyang keu jeuet geutanyoe, keumah dah peugah buet, dah peugah buet. Dah peugah lagèe nyan, keumah dah peugah. Oh, ka payah rapèh, apa beutôi-beutôi. Ka meunan teukeudi, Tuhan. Kadang na hikmat Tuhan, na peue. Keu geutanyoe Aceh sabe, that peue keusukaran tateumé, keuneulheueh tawakal. Peue nyang ka teujadi ateueh geutanyoe hanya na hikmat. Ya? Ya. Dan that kiban phét, kiban puih, kiban payah. Hana taturot nyang buet, nyang beutôi nyoe tapeudong. Dan nyan na cit tasyukur keupada Allah, ka neubri geutanyoe keukuatan, ka neubri geutanyoe keuseumpatan, sambong buet indatu. Dan ramé lagèe na ureueng gampông nyang ka habéh bangai-bangai, ka payah tajak peurunoe, nyang keuh gata nyoe jeuet, kon jeuet keu teuntra mantong, lôn harab beujeuet keu panglima-panglima ukeue, nyang beujeuet keu gurèe, beujeuet keu guru nyang peurunoe ureueng gampông aja. Nyang keujeuet beutateupeue, dumpeue nyang watèe nyang tinggai lôn. Nyoe ka teupeugah lam gasien, wajéb deungoe meuulang-ulang. Le that peue jak meurunoe keunoe. Dah hana ureueng nyang jak beuet lagèe nyoe nyang ayah plueng 15 batèe tibeungoh. Na ureueng jak beuet lagèe nyoe cak? Istimewa that nyang jak beuet nyoe. Nyang jak beuet beutôi-beutôi nyoe keuh nyoe. Patah pha kadang laju. Peubi na peurasaan, pikiran, teunaga, tapusatkan bak teusaboh bak peue nyang uroe-uroe tahadap. Dalam padum-padum malam nyang ka likot, lôn peugah peukara huköm internasional, peukara neuduek neugara Aceh ateueh rhueng donya. Nyoe ka takalon nyoe bak peuta. Jadi, dumpeue peukara lam donya ka meuatô, ka na huköm, ka na atoran. Trok bak bataih saboh-saboh neugara nyan ka na atoran, ka na huköm. Jijép sijeungkai tanoh lam donya nyoe ka na soe po. Dan bahwa nanggroe Aceh, Pulo Sumatra nyoe atra gata nyang ka donya angkée ka meuribée thon. Nyoe mandum hana lé lam ulée bansa Aceh. Nyang keujeuet gadôh, nyang keujeuet keumah peue jaweueb. Kampông. Jadi, lôn ulang lom, bataih saboh-saboh neugara ipeuteuntée lé huköm, lé seujarah ilée phon, oleh huköm internasional. Dan saboh-saboh wilayah hán jeuet rhot keu saboh-saboh neugara, meulainkan meunyoe beuna alasan-alasan nyang beutôi. Hán jeuet saboh neugara ijak rampok wilayah neugara laén deungon hana alasan. Dan meunyoe na ijak ubah bataih deungon prang, lagée Beulanda ijak ubah bataih Aceh deungon prang. Nyang watée minah Beulanda, bataih geutanyoe meugisa bak status quo ante bellum, bak bataih reugohlom prang. Oleh kareuna nyan, reugohlom itamong Beulanda keunoe u Aceh, u Pulo Sumatra, ban saboh Pulo Sumatra nyang dimayue Daerah Aceh, watée minah Beulanda nyan daerah nyan meugisa otomatis bak geutanyoe uroe nyoe. Hanjeuet meugisa bak Jawa, peue na hubungan geutanyoe Aceh ngon Jawa? Hana hubungan sapeue. Dan uleh Belanda hanjeuet ijak jok keu Jawa, hanjeuet ijak seurah keu Jawa lagée peue ka iseurah. Hana atra, hana wajéb, beukinan jih ijak seurah. Nyang mandum buet ilegal. Hana jalan huköm lam donya nyoe Jawa jijak peurintah nanggroe Aceh dan Pulo Sumatra. Meunan cit ka tateupeue, neugara nyang geutanyoe peudong uroe nyoe neugara seunambung. Nyoe peureulée that, meunyoe hana tapeugét neugara seunambung, neugara pusaka, maka hak-hak seujarah nibak Keurajeuen Aceh han rhot bak geutanyoe. Dan ka lheueh lôn peutrang, cit bangai lagée na geutanyoe meunyoe kon neugara seunambung nyang tapeudong. Meunyoe kon successor state nyang geutanyoe peudong. Jeuet-jeuet bansa laén lam donya dalam keuadaan lagée geutanyoe, han jihai peudong successor state neugara seunambung, supaya hak jih leubeh kong. Dumpeue ka meuteuntée-teuntée. Lagée lôn bi cuntoh beuklam, malam baroe, nyoe neugara Aceh lagée saboh tungkat nyoe. Seujarah nyoe ngon meuribée thon nyoe. Kira-kira awak nyoe bak thon 1873 nyang bak teumpat nyoe ka ijak peukaru lé Belanda. Imiyat rumput tungkat nyoe bak tanyoe. Han geubi lé indatu nyoe, han geupeuleueh nyoe, sampoe syahid. Geulawan trok kan karab 100 thon. Keuneuk lé Belanda payah iplueng. Nyoe tungkat nyoe sikrek nyoe teuh saboh nyoe, rhot tanyoe nyoe. Pakriban leubeh jeuet tapeugah leubeh trang nibak nyan. Nyoe ka iwéh Belanda, jaroe Belanda ka tapeuleueh, ka iplueng jih hana lé jinoe, nyoe teumpat nyoe meugisa-gisa lagée beureuji, kiban ureueng. Ya? Nyan keuh jeuet bendera geutanyoe saboh, huköm geutanyoe saboh, dumpeue saboh, trok bak wali neugara mantong saboh. Dumpeue meusambong geutanyoe ureueng nyan. Oleh sabab nyan hana soe jeuet dawa peukara hak huköm atau hak legal nibak neugara Aceh Merdeka nyang geutanyoe peudong. Lam basa Melayu, lam basa Aceh watée geukheun keurajeuen artinya neugara. Keurajeuen ngon neugara nyan saban. Lam basa Arab ipeunan nan ad-daulah. Na ureueng hana ijak kheun republik, ijak kheun Republik Aceh. Keupeue ijak kheun Republik Aceh? Peue makna republik na teupeue? Peue nyan basa Aceh, peue nyan basa Melayu, peue nyan basa Arab? Kon, nyan basa awak Eropa. Jawa pih republik ipeunan. Republik basa Laten makna jih milék umum. Peue Republik Indonesia na milék umum? Nyang milék di Soeharto ngon Cina-Cina duek rumoh jih. Peue kiban cit ureueng Aceh galak that keu republik? Ata hana jiteumiké sapeue. Na ureueng hana galak keupada keurajeuen. Pakon hana galak keu keurajeuen? Payah na alasan. Payah teupeue iéleumé neugara lé. Nyoe akan geutanyoe meurunoe ukeue. Tiep-tiep saboh peukara nyang tagalak meuseuti na alasan. Tiep-tiep saboh peukara nyang hana tagalak meuseuti tateupeue pakon hana tagalak. Hanjeuet seumiké meuron-ron lagée buet meuron-ron, ho nyang iparoh igob nyan peugét. Keupeue pasai geutanyoe nyan ka trang lé, keupeue pasai tiep buet na peue jeuet galak di keu nan republik. Peue makna republik na teupeue? Nyan basa gob, nyang phon nyang ipeugah republik nyan hana guna. Nyan pakon jeuet tapike republik leubeh gét nibak neugara? Dan pakon tapike neugara leubeh gét nibak keurajeuen? Payah tateupeue pakon, meuhana tateupeue pakon, payah meurunoe lé ureueng gohlom cok peunutoih. Nyang ubé buet, ureueng Aceh ban saboh nanggroe Aceh hana jitu'oh lé peudong neugara inoe, hana jitu'oh lé peue nyang gét keu neugara, peue nyang hana gét, atawa hana lé jiteupeue iéleumé politik, hana lé meurunoe iéleumé neugara. Mangat jeuet tapiléh peue neugara nyang gét tapeugét, peue keurajeuen, peue republik, peue Jamahiriyah, nyan payah jak meurunoe ilée. Kemudian baru jeuet tapiléh toh nyang geutanyoe Aceh. Tapi uroe nyoe, negara seunambong nyang tapeudong. Nyoe negara Aceh jameun nyang geutanyoe peudong uroe nyoe. Oleh sabab nyan hanjeuet tuka-tuka nan. Saboh teuk lam huköm internasional, nan negara hanjeuet tuka-tuka, saban jih lagée nan ureuëng. Nyang tatuka nan gadôh hak. Ban-ban nyoe negara Burma ka jijak tuka keu jeuet keu negara Myanmar. Nyang nam buleuen meugantung-gantung hana soe, meunyoe golom nyang kée ka nyoe nyang Myanmar. Sabab peungakuan nyang ibi keu Burma ureuëng lé neugara-neugara laén, hanjeuet ipeutreun keunoe bak Myanmar. Ka meulaén-laén. Jadi peumeurintah Burma hék that dan iteumé peungakuan keulayi. Lom pih awaknyan untông, awaknyan nanggroe ka lam jaroe jih jeuet ituka. Tapi geutanyoe, hanjeuet jak tuka, nyoe teungoh langsung prang, kiban jak tuka bendera. Teungoh langsung prang, kiban jak tuka huköm. Dan keupeue jak tuka bendera lam teungoh langsung prang? Meunyoe geutanyoe ka meunang sigoe, Nyoe ka lheueh talét Jawa. Ka meunang, nanggroe Aceh ka lam jaroe tanyoe. Nyan barô jeuet tatuka, meunyoe takeuneuk tuka. Keuneuk peugah keu republik. Keuneuk peugah boh nan peue laén mantong. Tapi watée ka meunang. Tapi hanjeuet tapeugah rot gohlom tanyoe meunang. Meunyoe tapeugah, peuleumah droe teuh. Ka gadôh hak seujarah. Ka gadôh nunduk lam huköm internasional. Ka hana meupat bataih lé dalam huköm. Oleh sabab nyan uroe nyoe, peujuangan geutanyoe tok tasambong 100% negara Aceh jameun. Bendera Aceh jameun nyang tapeuék. Huköm negara Aceh jameun nyang tapeuna. Dumpeue nyang tapeugah. Sampoe ka lheueh tapeugleh Aceh nibak Jawa nyan, meunyoe keuneuk tuka nan, jeuet. Meunyoe keuneuk tuka sistem, jeuet. Pakon? Harta nyoe ka lam jaroe geutanyoe keulayi. Hanjeuet rot gohlom nyan. Nyoe meunan tateupeue huköm internasional, meunan tateupeue peue nyang gét keu geutanyoe. Meunan tateupeue kiban ureuëng teumike ban saboh donya. Dan watée leunkun ureuëng teumike ban saboh donya, nyan hana si Jawa. Jawa soe jak paduli peue jipike. Peue nyang jipike Jawa nyan hana arti meusikeue keu geutanyoe Aceh. Nyang peunteng peue nyang jipike lé ureuëng ban saboh donya dan peue nyang gata nyoe pike. Nyoe uroe nyoe Aceh ka iduek Jawa kon kareuna Jawa, peunutoh Jawa, nyang kareuna peunutoh gata nyoe Aceh ka habéh bangai ban saboh nanggroe. Keu ulôn hana arti sapeue, peue peugah Jawa, peue pike Jawa, lôn hantom lôn baca, meunyoe dalam surat kaba donya nyoe artikel peukara Jawa nyan hana lôn jak baca. Habéh watée. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk sambong atau keuneuk minah acara. Nyoe peukara huköm internasional akan teusambong lagi goe laén. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk peugah haba, keuneuk peutrang peue makna keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional, atawa lam basa gob ikheun national interest. Nyoe saboh konsep nyang seubagian nibak peundidikan Aceh. Nyoe peukara-peukara nyang wajéb adak meudeh ka lheueh tameurunoe watée lam sikula phon tatamong, bak sikula rakyat, sikula phon payah ipeurunoe nyoe tanyoe. Peue makna keupeuntengan bansa Aceh? Ya, meunyoe keupeuntengan bansa Aceh nyoe hana tateupeue, geutanyoe han keumah tapeudong keumeurdekaan. Jawa han ipeurunoe tanyoe. Ya, meunyoe ipeurunoe tanyoe, hana tem jijajah. Kepentingan kebangsaan Aceh, kepentingan bangsa Aceh, atau kepentingan nasional Aceh. Nyoe kepentingan bandum ureuëng Aceh, kepentingan bandum gata nyoe. Kon kepentingan sidroe-sidroe ureuëng Aceh. Kon kepentingan si A, si B, si C, si Ahmad, si Hussein, si Amin. Nyoe kepentingan bansa boh nanggroe Aceh, bandum ureuëng Aceh. Pat nyang geuduek, pat nyang geumubuet. Boh i kuta, boh i gampông, boh i glé. Nyoe mandum kepentingan bandum ureuëng Aceh. Peue makna kepentingan nyan? Nyoe meulaén that nibak kepentingan nafsi-nafsi, kepentingan pribadi sidroe-droe ureuëng Aceh. Tieb-tieb bansa hana jiteupeue, tieb-tieb ureuëng hana jiteupeue peue kepentingan pribadi jih, peue tanggong jaweueb droe maséng-maséng, peue tanggong jaweueb keu ma, keu dui, keu aneuëk peurumoh. Ka nyoe. Tapi na saboh tanggong jaweueb treuk. Tanggong jaweueb keupada keupeuntengan bansa. Nyan, bandua tanggong jaweueb nyoe hana cre dan meuseuti tapike. Dan watée payah tapiléh antara tanggong jaweueb nyoe, tanggong jaweueb nafsi-nafsi, tanggong jaweueb pribadi ngon tanggong jaweueb keupeuntengan bansa, nyoe keupeuntengan bansa leubeh peunteng. Keupeuntengan bansa nyang meuseuti tapeugét keu lumboi sa, keupeuntengan Nyang bruek u, nyang peulindong asoe u. Nyang ada makna bruek nyang kreueh nyan, nyang asoe u hana atawa ipajoh lé peue, tupée atawa macam. Han seulamat nyan asoe nyan, hana imeujan meuasoe nyan u. Ada makna bruek. Nyoe keupeuntengan nasional meunan cit hubungan ngon keupeuntengan pribadi-pribadi. Keuneulheueh nyang peumungken geutanyoe tapeudong keupeuntengan maséng-maséng, kareuna na keupeuntengan nasional, kareuna na nyang bruek nyang jaga. Watée ureuëng Aceh hana lé geupike keupeuntengan nasional, nyan ka lagée boh u, asoe u nyang hana bruek. Pane na meunyo hana ipajoh tupée? Pane na hana ipajoh tupée, kan tajam lam tupée. Ka nyo? Jadi meunyo hana taseumike lagée nyoe, geutanyoe han keumah tapeudong keupeuntengan pribadi. Nyoe hai nyoe ka lheueh lôn bahas dalam buku Aceh bak Mata Donya. Padub droe na nyang ka lheueh baca nyan? Hana meusidroe. Na buku nyang inoe kan? Ya, nyan payah baca keulayi mandum. Meuhan han sép watée bak lôn peugah. Ekonomi bansa Aceh, keubudayaan bansa Aceh, agama bansa Aceh. Ka lôn peuingat, ka lôn peuingat lé Saidina Umar, ka lôn ulang-ulang sabe, hana Islam, hana jamaah. Jamaah artinya keupeuntengan umum. Geutanyoe han keumah tapeutheun keupeuntengan pribadi meunyo hana tapeutheun keupeuntengan nasional, hana tapeutheun keupeuntengan bansa. Dan keupeuntengan bansa keuneulheueh leubeh peunteng nibak keupeuntengan pribadi. Na watée keu jieb-jieb bansa, dalam jieb-jieb keuturonan, bak watée payah takheun peue nyang keupeuntengan pribadi, payah tatinggai, payah tajak peudong keupeuntengan bansa ilée. Keu geutanyoe Aceh nyoe lagée uroe nyoe, lagée masa nyoe. Nyang ka lôn peugét, payah lôn tiek aneuëk peurumoh lôn pat Amerika, payah lôn jak woe u Aceh, jak peugét bu nyoe. Nyang phôn? Lagèe indatu geutanyoe. Payah geutiek aneuk peurumoh di gampông geujak ék u glé, geujak muslimin. Nyan cuntoh nyang ka geubri lé indatu tanyoe nyang hana teuseutôt uroe nyoe. Cuntoh nyang beutôi. Pakon? Karena keupeuntengan pribadi tanyoe hana keumah tapeudong, keuneulheueh meunyoe hana keupeuntengan bansa keumah tapeudong. Dan nyan cit nyang dipeurintah oleh Allah. Kutiba alaikumul qital. Keupada gata ka neupeuwajéb muprang. Gata hana galak teuh. Keuneulheueh keupeuntengan jamaah han keumah tapeudong, meunyoe hana tajak muprang. Miseue, keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong. Meunyoe hana nyoe, keupeuntengan ekonomi bansa Aceh, nyoe saboh keupeuntengan bansa. Nyan keupeuntengan ekonomi bansa Aceh han keumah tapeudong. Ban saboh nanggroe, meunyoe kon ban saboh nanggroe rôh lam buet nyoe. Meunyoe ureuëng Aceh geupeunteng keupeuntengan nafsi-nafsi droe geuh mantong, nyan han keumah tapeudong keupeuntengan ekonomi bansa Aceh. Keupeuntengan politik geutanyoe, geutanyoe han jeuet meurdehka, kareuna geutanyoe saboh bansa. Tapi keumeurdekaan nyoe han keumah tapeudong meunyoe hana rôh bandum ureuëng Aceh. Meuhana tameusaboh. Jadi, dalam keupeuntengan bansa, geutanyoe ban saboh bansa han jeuet tameusaboh. Nyoe lôn peugah cuntoh. Keupeuntengan bansa Aceh minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Phon that, nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Han jeuet bansa gob dari blah déh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang han jeuet tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan han jeuet milék gata, lam kéh gata, lam rumoh gata. Hana jeuet bansa luwa ijak sunoh ata nyan, ijak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata, soe jak cok ata nyan? Na atra gata ata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Kareuna gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue bidan keupeuntengan nasional, istilah keupeuntengan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam peundidikan Aceh, peukara-peukara nyang han jeuet han ipham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, han jeuet na bansa laén jak jampu jaroe. Oleh kareuna geutanyoe Aceh hana tapakoe keupeuntengan nasional nyan, maka geutanyoe hana meurdehka uroe nyoe. Hana jeuet jak peusabe bahô droe ngon bansa laén nyang meurdehka lam donya, roh gohlom tapeubuet tanyoe. Nyang keujeuet meurdehka kon saboh hai nyang mudah, kon saboh neuduek nyang iteumé lé ureuëng mandum. Indatu geutanyoe nyang keumah peutheun meurdehka jameun kon kareuna geuseumiké lagée nyoe, geuteupeue ata nyoe mandum. Keupeuntengan nasional Aceh dikeuheundaki Aceh han jeuet ijak peurintah lé bansa laén. Tanoh geutanyoe han jeuet gob cok. Bansa laén watèe peue na ni, jameun nan Belanda. Uroe nyoe iboh nan Indonesia. Saban cit, hanjeuet tateurimong. Meunyoe nyan ka trang, lôn keuneuk cok saboh langkah treuk. Lôn keuneuk peugah, pakon jeuet, peue keupeuntengan nasional Jawa? Peue keupeuntengan nasional Sunda? Di Jawa na lhèe boh basa, na lhèe boh bansa nyang duek lam Pulo Jawa, bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura. Ka ya? Ci pike treuk inoe, peue keupeuntengan nasional Jawa? Keupeuntengan nasional bansa Jawa, biasa jih keupeuntengan nasional nyan meungandong pat taduek. Ateueh tanoh peue nyoe, ateueh pulo peue taduek. Oleh karena bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura jih duek lam saboh pulo. Oleh sebab nyan keupeuntengan nasional jih sigeuteusaho saban. Jih meulaén that teumpat jih bak geutanyoe, geutanyoe nyoe pat bak seulak, nyoe pat bak binéh lautan Hindia, bak Selat Malaka. Jih beuna na pat laén idéh. Jadi jih na peukara laén, na masalah laén nyang meusti jipike. Oleh keupeuntengan bansa Jawa peue? Keupeuntengan nasional bansa Jawa. Phon that lagèe geutanyoe cit. Jih han jaga supaya tanoh jih bèk rhot lam jaroe gob. Teudeuk lam seujarah Jawa, peue na ipeugah lagèe nyan bansa Jawa? Hantom. Bansa Jawa gomblong nyan sabe ijajah lé gob. Hantom na lam seujarah jih, ipeutheun pulo jih nyan bèk icok lé gob. Inan takalon bida geutanyoe Aceh. Lam seujarah nyoe hantom nanggroe nyoe icok lé gob. Tamuprang. Indatu gata geumuprang, gata uroe nyoe hana tamuprang, ka nyoe. Gata ka leubeh jeuet bak Jawa uroe nyoe. Tapi Jawa hantom imuprang jih. Belanda icok Pulo Jawa deungon hana prang. Sigohlom Belanda ilèe Cina nyang jajah Jawa. Buka. Keupeuntengan Jawa, Pulo Jawa han jeuet icok lé gob, meusti jih jak peurintah. Peue nyang na di Pulo Jawa, hase Pulo Jawa han jeuet icok lé gob, meusti beurhot keu ureueng Jawa. Nyoe bak masa nyoe, watèe lôn peugah bak gata nyoe, tanggal padum uroe nyoe? 5 Oktober 1989. Uroe nyoe Jawa jih keumah ipeutheun nyan. Pulo Jawa jih nyang peurintah. Ka lagèe gata, gata nyang hana keumah ipeutheun. Nyo? Gata ka jih nyang peurintah. Pakon nyoe keujadian? Sabab gata ka keumah ipeungeut. Watèe iboh nan Indonesia, keu Jawa, jih meuuntông. Nyang na iteumeung nibak nan Indonesia jih laba. Pakon? Uban taboh nan, uban gata Aceh nyoe tateurimong nan Indonesia. Keu Jawa, phon that jih pulo droe ka lam jaroe droe jih. Tapi ban gata tatem tamong Indonesia, tatem peugah gata kon ureueng Aceh lé, tapi kon ureueng Indonesia. Ka tapihak keu Jawa, jih ka jibeudôh na Jawa, ijak keunoe u Aceh, jak cok nanggroe gata. Kon nanggroe gata mantong, awak Sumatera laén bangai-bangai pih ka jak pihak keudroe. Ka jak pihak keu Jawa. U Pulo Borneo, u Sulawesi, u Pulo Sunda, wit-wit donya, u Papua. Soe nyang meuangkée droe Indonesia nyan ka ipihak keu Jawa bak ijak keunoe nanggroe nyan. Jawa jih ka lagée meunang prang, hana payah ijak reubot, hana payah ijak prang, tapi ka ijak jok droe awak bangai-bangai tu. Na soe han tueng? Ha, adak meugeutanyoe Aceh, na soe jak peugah lagée nyan, pih tatem jih, pane na han tueng. Baik? Oleh sebab nyan, watée Jawa ipeugah droe Indonesia, dan ipeugah geutanyoe hanjeuet hai Indonesia, iji meukeunong tuka bék lé bansa Jawa, tapi jeuet bansa Indonesia. Iji na laba. Tapi watée gata Aceh peugah droe lagée nyan, cak seutôt-seutôt jih peugah droe Indonesia, cit gata rugoe jeuet keulamiet keudeh gata keuneulheueh. Meunan cit keu ureuëng-ureuëng nyang kon Jawa mandum. Di Pulo Sumatera, roh ureuëng Padang, roh ureuëng Batak, roh ureuëng Melayu. Idéh i bot i Kalimantan, awak Kalimantan, i Sulawesi, awak Sulawesi mandum, awak Maluku, awak Papua. Soe nyang angkée droe Indonesia, mandum jeuet keuneulheueh jeuet gadôh merdeka, rusak keupeuntengan nasional droe jih. Keuneulheueh jijajah lé Jawa. Jadi keu Jawa, keupeuntengan jih nyang meuheundaki meunyoe jeuet bansaboh donya ipeu Indonesia. Wajéb jak cok lé jih. Ka jak reuloh huköm pusaka, tapi meunyoe ureuëng nyang po hak nyang ka item, pane na soe jak tulak. Lagée gata taduek-duek inoe na ureuëng jak jok péng 4 ribée, mana péng lagi? Nyoe pat. Na soe jok péng 4 ribée dolar. Teungoh duek-duek keudroe, kadang cit teungeut. Pat nyang teungeut-teungeut tadi? Soe nyang teungeut lah? Oke. Na soe jok péng nyoe? Nyang tulak. Rezeki. Ka ya? Nyan na 5 ribée dolar, pat? Leubeh, 50 ribée dolar. Nak jak tulak? Dah haleue kan? Hai ka ijak jok. Cuba nyang jok nyang ureuëng pungo. Ya? Nyoe nyang jok péng keu Jawa. Nyang pungo that beuna jih Muhammad Hatta. Wat sakét keu nyang ureuëng nyan. That beuna Teungku Bureh. That beuna barang asoe. Pakon ipeugah keu nyan? Hana jak pike keupeuntengan nasional droe lé. Teuma ipeugah haba Jawa Sukarno carông that ipeugah haba. Ka deungoe ju pih ka tuwoe keu aneuk peurumoh, ka tuwoe keu indatu nyang ka lam jrat. Ka tuwoe keu masa ugeue, ka tuwoe keu masa likot. Na alasan laén meunan? Ka hana? Pih, nyan nyang ka keujadian. Jadi, bagi Jawa, ka patôt. Jih propaganda nyoe. Nyoe ka na soe jok péng gata, nyoe buat laén-laén mandum. Tolong jok péng. Ga? Dak nan laén lom nyang jipeugah gob, kai mita akai. Oleh sebab keu Jawa, keu jih ka patôt ipeuudeb na Indonesia nyan. Ci han seb awak timu-timu jak padang meujeuet keu Indonesia. Hai tem, ya? Hai tem ngon mangat-mangat jak prang. Dan keumah ipeungeut bansaboh donya jak angkée pakon, sabab geutanyoe Aceh salah droe teuh. Geutanyoe seutôt Jawa jak peugah bansaboh donya, nyoe kon lé Aceh, ka Indonesia. Hai maksud jih kon geutanyoe Aceh merdeka, na ureuëng laén Aceh hebat. Ka nyo? Oleh sebab nyan, watée iboh na Indonesia, keu geutanyoe bansa Aceh nyang meulawan ngon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Dan meulawan ngon keupeuntengan nasional ureuëng Minangkabau, ureuëng Melayu, ureuëng Batak, ureuëng Mandailing, ureuëng Sulawesi, ureuëng Kalimantan. Tapi mandum abéh bangai hana jiteumiké beutôi. Keu Jawa, uban tapeugah na Indonesia untông, awak nyan nyang bri dumpeue keu jih. Hana meulumpoe siumu donya nyang ka likot. Nyoe mungken teujadi. Maksud lagée meunang prang jih, lagée jak cok pulo Sumatra, jak cok pulo Borneo, jak cok Sulawesi, jak cok bansaboh donya. Ngon hana payah muprang. Ureuëng ka jak jok droe, pane na. Itu jak keumawe atau jak theun, peue ya? Kau nyang jirayeuk ikut. Nyap. Theun jeue cit mantong payah wajée. Kau nyang lagée jih na. Hai, na, na. Peue pernah nyang lagée nyoe, hai? Ka ubé, tai gampông deh. Ketua tu. Keu, ye kena tai. Lagée jih. Nyap. Angkoi. Na tinggai gampông. Nyang na go. Nyoe jaréng kan? Eungkôt ka itajô keudroe nan. Pane jak tulak Jawa, ka nyoe? Tapi eungkôt hana iteumiké kan? Gata nyoe nyang eungkôt. Oke. Jadi keu Jawa, watée iboh na Indonesia, iji harta gata jih, harta jih. Kon gata meunan ban saboh nyoe keumah ipeungeut. Hai peuki nyang keumah ipeungeut, bukan keumah ipeungeut ureueng laén, bagi keumah ipeungeut tanyoe Aceh. Awak laén, awak mengaju, awak hantom merdeka. Ka nyoe? Pakriban ureueng Aceh nyang merdeka leubeh thon hantom gob jajah. Keumah ipeungeut nyan, masya Allah, dikeue ureueng nyan. Oleh sebab nyan, tiep meurunoe bak Jawa, peue ipeurunoe? Ka ipeurunoe nyan ka göt lagée na, Indonesia göt that. Ka nyoe? Jak peudong mubaréh lom dong lagu Indonesia Raya, nyan ubit nyan sép raya. Ha? Malaysia, Malaysia, ikeumeupeutamong lam Indonesia Soekarno. Ka nyoe? Nyang beudôh gata Aceh mandum jak dong. Jak meulagu nyang Indonesia Raya. Manfaat Indonesia nyan keu soe? Keu Jawa. Pakri tatem. Pakri meujuta-juta manusia item lagée nyan. Peue lam ulée. Kiban mangat bak peungeut ureueng lah. Nyoe lôn jok teumike gata, tapike nyoe. Nyoe ka hana peue that tapike. Jadi ulée Jawa watée peugah Indonesia, keu jih göt. Pane jak kheun peue laén. Dan nyang teumakot inoe dum na ureueng ka keumah ipeungeut kiban, bék jaga awak nyoe kiban. Nyang meunyoe lôn jak peugoe ureueng Aceh ka iboh nan lôn peue, peungacau liar peue. Peungacau nyan liar lom tiga tu. Dan ureueng Aceh hana, mantong hana jiteupeue peue nyoe, peue peukara nyoe mandum. Dan na ureueng Aceh nyang ka carông-carông ka lheueh jipeusikula Jawa, jipeugah, jiteurimong jeuet keu gubernur. Peue jak peugah? Jak peusah bansa, jak peusah supaya keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh rhot keu gob. Dan kareuna ureueng gampông geupike jih ka carông, meunyoe jih ka jipeugah keu nyan, ka keu nyoe. Ka nyoe? Jadi, beuda teupeue. Watée jipeugah lé Jawa Indonesia göt, nyan keupeuntengan nasional jih. Nyang peureulée gata nyan. Tapi kon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh, geutanyoe ka, nyan meumakna ban tiep peugah droe, tiep peubeuna Indonesia meumakna geutanyoe ka tiep khianat keu ureueng chik teuh, ka tiep khianat keu seujarah teuh, ka tiep peurugoe droe teuh, ka tiep peugöt droe teuh keu lamiet gob. Gadôh keumuliaan, gadôh keukayaan, gadôh dumpeue ubé nyang na lam donya. Pakon? Sabab geutanyoe Aceh hana tateupeue lé peue makna keupeuntengan nasional, peue makna keupeuntengan bansa. Nyang na jiteupeue lé ureueng Aceh keupeuntengan pruet droe mantong. Batée jih ngon keupeuntengan pruet droe mantong ka sép ipeubeuna peue nyang ipeugöt. Jak pajoh gaji bak Jawa, teuh tapeugah keupeue jak pajoh gaji bak Jawa. Alah, nyoe keu pruet. Tantang ka cukôp alasan. Nyang keu artinya ipike jih nafsi-nafsi mantong, hana ipike keu bansa. Dan ipike ekonomi jih keumah jiduek nanggroe Aceh, jih jeuet seunang-seunang mantong ureueng bansa nanggroe meularat, hana ipike keudeh, hana makna sapeue. Keu ureueng Aceh nyang ka lagée nyan, nyang ka gadôh peurasaan keubangsaan nyan. Nyang iduek lam kawan ureueng ideh ngon peue, ikalon ngon uroe. Nyang hana peungaruh sapeue keu jih. Nyoe uroe nyoe tajak keunoe, tajak meurunoe konsep paham keupeuntengan bansa Aceh. Nyang hana jeuet tameudong, nyang hana jeuet tapeudong. Nyang leubeh peunteng nibak keupeuntengan nafsi-nafsi pribadi-pribadi. Keudua keuneulheueh keuhormatan pribadi, keuseunangan pribadi tanyoe han keumah tapeudong, han keumah tapeutheun meunyoe keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh, bansa nanggroe han keumah tapeutheun. Dan peue nyang jipeugét lé bansa laén hana jeuet seutôt-seutôt barangkaho, meusti beutatu'oh peugét keu nira. Ya. Keu bansa Jawa, keu bansa Sunda nyang duek di Pulo Jawa, jih seunang that. Deungon na geutanyoe tateurimong konsep Indonesia nyan, ijih lagée kajak peutaklok geutanyoe. Dan tanyoe ata ka iteumé jinoe, hai tem teubiet lé ngon mudah, mana dapat sah. Tapi bila teupeue peukara jih ngon peukara geutanyoe laén. Ijih jak cok nanggroe tanyoe kareuna hareuta, kareuna jak meurampok. Tapi geutanyoe payah talét jih uroe nyoe oleh kareuna hareuta, oleh kareuna agama, oleh kareuna keumuliaan, oleh kareuna indatu tu, oleh kareuna dumpeue. Nyang geutanyoe hana guna taudeb meunyoe geutanyoe miyueb Jawa. Meunyoe geutanyoe hana meurdehka. Oleh sabab nyan, alasan geutanyoe muprang laén that ngon jih muprang. Oleh sabab nyan mantong, geutanyoe han keumah jih peutalo, jih han keumah tapeutalo. Sabab geutanyoe di pihak nyang beuna, jih di pihak nyang salah. Keumah ipeungeut uroe bansa Aceh lam padum-padum boh watée, tapi han keumah ipeungeut siumu udeb. Dan geutanyoe uroe nyoe ka jaga. Ka jaga? Nyang keujeuet, dalam peukara keupeuntengan nasional Aceh, geutanyoe hanjeuet tajak lakée naseuhat Jawa, hanjeuet tajak meurunoe bak Jawa, hanjeuet tajak sikula Jawa. Nyan han ipeurunoe. Nyoe barô tateupeue meunyoe geutanyoe ka na peundidikan Aceh. Dan tieb-tieb peundidikan Aceh hanjeuet han geupeurunoe ata nyoe. Mangat tatu'oh cok neuduek droe di dalam nanggroe Aceh dan ateueh rhueng donya. Nibak seujarah geutanyoe ka tateupeue, indatu geutanyoe sabe geuseumiké beutôi. Nyoe hai-hai nyang hana peureulée tajak peurunoe keu indatu geutanyoe. Indatu geutanyoe cit ka geubri cuntoh nyoe keu lagée nyan geuudeb, geupeunténg keupeuntengan nasional Aceh, nyang keu lagée nyan geumaté. Nyoe geutanyoe nyang ka dua keuturonan jinoe ka ipeurunoe Jawa nyang ka hana tateupeue lé ata nyoe. Dan meunyoe ata nyoe hana tateupeue lé, nyang ka sah icok nanggroe tanyoe. Ka sah gadôh bansa Aceh ateueh rhueng donya. Dan meunyoe gadôh bansa Aceh, gadôh Islam cit idéh nanggroe tanyoe. Nyoe peunutôh peukara nyoe nyang teungoh geutanyoe muprang uroe nyoe. Na atawa hana bansa Aceh ateueh rhueng donya. Gadôh mandum lhi nan geutanyoe. Hana itu, hana lé nanggroe tanyoe, hana lé bansa tanyoe lam donya. Dan deungon hana lé geutanyoe, hana lé Islam cit nanggroe Aceh. Nyang keusabab, oleh Allah geutanyoe neuyue muprang dan neubri pahala syahid bak geutanyoe watée muprang nyan. Keu Jawa, bak jak peudong keuzaliman nyan, pane na pahala syahid? Nyang meunyoe na Majelis Ulama Aceh nyang jak peugah nyang ureuëng nyang jak peudong Pancasila, jak peudong Jawa ateueh Aceh nyan syahid, na beutôi nyan? Na beutôi. Berarti ureuëng nyan hana jeuet lé keu ulama. Meunyoe jak peugah ateueh na ulama. Idéh gampông, watée si Gadée ngon Zakaria Koramil Tiro itimbak lé ureuëng tanyoe, uleh Jawa ijak paksa imeum-imeum meuseujid iyue jak seumayang gaéb. Keu jih. Jak peugah, nyan jih nyan syahid. Jak peugah. Na jeuet tapatéh nyan? Uroe nyoe nyang paleng bahya keu geutanyoe, oleh Jawa ka keumah jipeungaroh ureuëng Aceh yue jak dong rot jih. Ureuëng Aceh ka item, ipajoh gaji bak Jawa, ilawan bansa droe. Ibantu Jawa peudong keuzaliman nyang ka ipeudong lagée nyoe. Nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang ipeuduek lé Jawa ukeue yue hadap geutanyoe Aceh. Oleh sabab nyan uroe nyoe ubena ureuëng Aceh meurdehka nyang ka syahid, nyan mandum ipoh lé awak droe teuh. Mulai Dokto Mukhtar, Dokto Zubir, nyan trok keujadian paleng keuneulheueh nyoe. Nyan mandum ureuëng Aceh nyang ijak peulamiet droe keu Jawa, ijak poh bansa droe. Nyoe saboh hai nyang ganjé lagée na, saboh hai nyang aéb lagée na, saboh hai nyang hana patut sagai nyang ka teujadi ateueh geutanyoe. Tateupeue nyan kan? Nyan mandum kareuna ureuëng seumiké hana beutôi lé di nanggroe. Ureuëng Aceh mantong geupeumulia peumeurintah peunjajah Jawa. Nyoe mandum kareuna peundidikan lagée gata nyoe mandum ka lheueh tateurimong. Nyoe mandum kareuna ureuëng Aceh hana lé geuseumiké peukara keupeuntengan nasional, keupada keupeuntengan bansa Aceh, keupada keupeuntengan jeumaáh Aceh dalam donya. Nyoe mandum payah tapeurunoe. Meuka han ék tapeurunoe ureuëng-ureuëng nyang ka sisat, payah tapeurunoe ureuëng laén nyang gohlom sisat atawa nyang hana teupeue. Nyang keusabab, keuneulheueh muwoe keudeh bak awai lom bak phon. Geutanyoe han jeuet tajak deungoe, jak seutôt peumimpin bansa gob. Han jeuet jak teurimong peurintah bak bansa gob. Na teuingat? Nyoe mandum meusambong-sambong. Ban saboh-saboh bansa ka ijak teurimong peurintah nibak peumimpin bansa laén, jih ka ipeurintah keu keupeuntengan bansa laén. Nyoe saboh ceue nyang han jeuet tuwoe-tuwoe teuh sagai. Dan nyoe saboh ceue nyang di Aceh dalam pikeran ureuëng Aceh ka abéh hi di nanggroe. Nyang sigohlom ceue nyoe keumah tapeugisa u Aceh, nyang han keumah meurdehka. Nibak peue nyang ka lôn peugah, hanjeuet ka trang bak geutanyoe. Nyoe uroe nyoe, minét nyoe, bandum keupeuntengan nasional bansa Aceh, keupeuntengan bansa Aceh ka habéh reuloh, ka habéh reulée mandum. Dan ureuëng Aceh meuiteupeue mita ata nyan. Nyang peue nyang na jih nyang ka habéh hanco, hana meuiteupeue pih. Ka ya? Kareuna gata dan bansa Aceh di nanggroe hana ipeurunoe, hana soe peurunoe peundidikan Aceh. Tiep meurunoe peundidikan Jawa. Maksud daripada peundidikan Jawa, supaya peue nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe ipeukeukai nyoe sampoe akhé donya. Dan meusaboh keuturonan treuk, Ka habéh hi nyoe tu. Meubasa Aceh han jeuet lé meututoe. Nyoe keuseumpatan keuneulheueh geutanyoe keumah tapeumeurdeka droe teuh. Dan meunyoe geutanyoe tem han jeuet han geutanyoe keumah tapeumeurdeka droe teuh. Sabab prang nyang akan geutanyoe peugah ateueh nanggroe droe teuh. Ileue rumoh droe teuh. Musoh ka tatusoe, tanoh ka tatupat, ijih ureuëng teuka. Dalam prang nyoe meumakna dumpeue peukara-peukara nyang bri keumeunangan na lam jaroe geutanyoe. Dan ka tateupeue geutanyoe cit gadôh meurdeka kareuna bangai, kon kareuna hana teuga. Thon 45 ilée, geutanyoe Aceh leubeh le seunjata nibak Jawa. Geutanyoe Aceh nyang payah bloe seunjata jak bri lé keu Jawa. Dumnan bangai geutanyoe alat ureuëng inong di gampông dum geujak jok. Peudapat meukilo-kilo, jak jok keu Jawa. Nyoe meunyoe uroe nyoe tiep lakée peudong Aceh Merdeka nyan hana soe bri. Meutiep lakée pih tan. Tiep lakée hana soe bri. Oleh sebab nyan gadôh meurdeka nyoe kon kareuna hana beudé. Gadôh meurdeka nyoe kareuna hana lé konsep keupeuntengan nasional Aceh hana lé teupeue lé. Nyang keu sabab gadôh meurdeka teuh. Dan meurdeka nyoe han keumah tapeugisa meunyoe paham konsep keupeuntengan nasional Aceh nyoe hana tapaham keulayi, hana tapeupham keulayi bak bansa geutanyoe. Le that peue teumanyong, nyang kon-kon nyang teumanyong. Le that peue hujah nyang hana meusambong ngon peujuangan geutanyoe. Nyan laju peuleumoh deh. Nyoe tajak meurunoe mangat tapham nyoe mandum, mangat tateupeue nyoe mandum. Dan ka lôn teupeue peue na tapham ata nyoe ngon hana watée lôn baca peue nyang tatuléh singoh. Singoh nyoe teumalam jok keureutah keu awak nyoe mandum supaya ituléh peue makna keupeuntengan nasional Aceh. Tuléh nyan mandum ngon narit droe, ngon basa droe. Maklum kalon peue na muphom peue atawa hana muphom. Nyoe na meutulông bacut nyoe ka teurekam nyoe. Jeuet deungoe, jeuet peudeungoe sigoe teuk. Malam nyoe akan lôn sambong peukara peundidikan Aceh. Dalam masalah seujarah. Peue arti seujarah keu saboh-saboh bansa? Seujarah meuyum lagée na. Keu saboh-saboh bansa, seujarah nyan peuleumah riwayat udeb nibak saboh-saboh bansa. Lagée yum Riwayat udeb keu sidroe-droe ureuëng, keu geutanyoe, seujarah nyan riwayat udeb ban saboh bansa. Riwayat udeb meujuta-juta manusia. Riwayat udeb ban saboh bansa gata, mulai donya nyoe phon teudong, mulai phon geutuléh seujarah. Oleh sabab nyan, hana laén jalan geutanyoe taturi droe teuh. Pat tateuka, soe indatu teuh, peue indatu geutanyoe ka geupeugét, peue nyang ka ék geupeuna, dek na pusaka geutanyoe. Nyan hana laén jalan, peue ata nyang mandum laén nibak tameurunoe, tagisa bak seujarah. Seujarah nyang peudeuh bak geutanyoe soe indatu geutanyoe. Peue nyang ka keumah geucapai lé indatu geutanyoe ilée jameun. Ureuëng nyang udeb rot gohlom geutanyoe nanggroe Aceh, peue ka lheueh geupeugét. Nyoe dalam peukara nyoe roh hai-hai agama, hai-hai politik, hai-hai ekonomi, deungon paneuk gamba lahé dan batén nibak bansa geutanyoe. Sabab nyan peulajaran nyang paleng, nyang phon, nyang meusti tapeurunoe dalam peundidikan Aceh. Nyan keuh seujarah Aceh. Seujarah Aceh keuh nyang peubida geutanyoe nibak bansa-bansa laén, bansa boh donya dan bansa boh pulo-pulo Meulayu nyang di Asia Tenggara. Geutanyoe meulaén that ngon awaknyan mandum, kareuna geutanyoe na seujarah nyang meulaén that nibak seujarah awaknyan. Peue makna nyan? Deungon ari laén, indatu geutanyoe ka geupeubuet buet nyang raya-raya lagée na di masa nyang ka u likot, rot gohlom geutanyoe na. Nyang buet nyan hana tom keumai bansa laén peugét di Asia Tenggara. Deungon tateupeue seujarah, geutanyoe jeuet tasipat droe teuh uroe nyoe. Peue nyang ka indatu geutanyoe teumeung, dan peue nyang geutanyoe teumeung lawét nyoe. Deungon tapham nyoe mandum, ka tateupeue peue nyang ka gadôh, dan ka tateupeue peue nyang meusti tapeugisa. Ka tateupeue peue hak geutanyoe nyang ka gadôh dan ka tatu'oh. Ka tateupeue cit pakon gadôh. Dan akan tapham cit pakriban cara tapeugisa keulai. Seujarah nyan na kheueh pusaka nyang geutanyoe teurimong nibak indatu teuh. Nyan pusaka saban lagée pusaka nyang langsong tateurimong, pusaka ubit-ubit nyang tateurimong maséng-maséng pribadi. Nyoe seujarah nyoe total general jumlah nibak pusaka bansa nyang ka tateurimong. Nyang pusaka nyan jeuet takira ngon péng, ngon dolar, ngon sen, nyan takeuneuk kira. Jeuet takira ngon wilayah, jeuet takira ngon tanoh. Nyoe kon haba, nyoe kon dongeng. Buku kitab seujarah nyoe nyan saban lagée, kalau ulang-ulang sabe lagée buku péng bank. Inan tateupeue-teupeue dek na yum pusaka nyang geutinggai geutanyoe lé indatu teuh. Dek na luwah tanoh nyang na hak geutanyoe dalam donya. Dan tieb-tieb keuturonan hanjeuet hai peulara hase nyang ka geupeuna oleh keuturonan nyang ka u likot. Nyoe mandum hana tapeugét lé geutanyoe bansa Aceh lawét nyoe. Ka tateupeue peue nyang ka geupeudong lé indatu geutanyoe, ka tajok bulat-bulat keu bansa gob. Sehingga dalam hana leubeh, kon leubeh-leubeh meunyoe tajak kheun, Ureuëng Aceh ka pungo mandum keuturonan thon 45 ilée. Meutakalon seujarah Jawa, iji bangga deungon keuturonan thon 45. Ka patot, sabab keuturonan thon 45 Jawa keumah ijak peungeuet keuturonan thon 45 Aceh. Alasan keupeuntengan nasional Jawa meulaén that ngon alasan keupeuntengan nasional geutanyoe. Oleh sabab nyan kheueh, han jeuet taseutôt peue nyang jipeugah, peue nyang gét bak jih hana gét bak geutanyoe, peue nyang gét bak geutanyoe hana gét bak jih. Lagée uroe ngon malam, nyan keuh meunan sabe lam sigala peukara. Nyang keu jih han jeuet tajak meurunoe bak jih. Boh jih nyang taboh nan profesor, taboh nan doktor, atau taboh nan kiai, han jeuet tajak meurunoe bak Jawa. Nyoe peukara-peukara nyang han jeuet han tapham beutôi-beutôi. Meunyo hana tapham beutôi-beutôi, geutanyoe keumah ipeungeuet lé bansa gob. Dan han keumah taseumiké meurdehka. Nyoe lawét geutanyoe peudong Aceh meurdehka ka tatuléh keulayi seujarah Aceh lagée na, lagée beutôi. Sabab seujarah Aceh nyang ka ituléh lé Jawa, ipeurunoe lam sikula-sikula hana beutôi. Buku bank, buku péng bank pane jeuet tajok bak gob. Buku péng bank, meunyo gata na péng dalam bank, tapeuduek buku lam bank, han jeuet tamat keudroe buku nyan. Ka tatudong péng na di na, pajan tapeutamong, pajan tacok, di na rahsia nyan, rahsia keu sidroe ureuëng meunyo ata pribadi, atau rahsia keu bansa meunyo ata keu bansa. Nyoe buku péng bank nyoe han jeuet tayue jok yue mat bak gob. Meunyo pribadi payah mat keudroe maséng-maséng. Meunyo ata bansa Aceh, seujarah Aceh payah geutanyoe Aceh nyang tuléh. Dan seujarah han jeuet tuka-tuka. Lagée jarôm jeuem han jeuet tapeugisa u likot. Tapi peue nyang ka ipeugah lé Jawa? Oleh karena jih ka ipeungeuet geutanyoe dumnan treb dan dalam peukara-peukara nyang dumnan peunteng. Nyan ijak tuka, ijak tuka seujarah geutanyoe, mangat keu bék tateupeue peue nyang indatu geutanyoe peudong. Bék tateupeue dek na péng nyang ka keumah icok lé jih. Ka ipeugah ju geutanyoe Aceh Indonesia ipeugah. Oleh sabab nyan, tajak beuet bak Jawa, ka habéh dia, ka gadôh. Oleh sabab nyan, geutanyoe payah tagisa bak seujarah. Nyoe, lawét geutanyoe peudong Aceh meurdehka ka 14 thon, nyoe seujarah Aceh ka tatuléh keulayi lagée na deungon bukti-bukti nyang ka lheueh tapeusapat ban saboh donya. Dan seujarah nyan na akibat nyang langsong ateueh udeb geutanyoe, ateueh maté geutanyoe uroe nyoe. Indatu geutanyoe ka geupeudong saboh seujarah nyang dumnan rayeuk. Nyang han ék ipeudong lé ureuëng biasa. Nyoe geurakan Aceh Merdeka. Nyoe saboh geurakan intelek, saboh geurakan politik nyang neuduek jih ateueh iéleumé. Nyang keujeuet peue nyang geutanyoe Aceh Merdeka peugah, peudong, peugah, mandum meutuléh. Hana jeuet soe peukon. Dan peue nyang geutanyoe tuléh lam seujarah Aceh nyang ka geutanyoe peudong keulayi uroe nyoe, di ban saboh donya.